Forever could never be long enough for me to feel like I've had long enough with you. Forget the world now, we won't let them see. But there's one thing left to do. Now that the weight has lifted, love has surely shifted my way. Marry me today and every day. Marry me. If I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Together could never be close enough for me to feel like I am close enough to you. You wear white and I wear out the words I love you, and you're beautiful. Now that the wait is over, and love has finally showed her my way. Marry me today and every day. Marry me. Enda kami reh keluarga Tarigan ras Ginting mergana, ngendesken anak kelengen kami, Handayani beru Tarigan, ras Egi Patli Ginting man gerejanta. I ja anak kami enda, duana atena ipasu-pasu, i bas perjabunna ikataken kami bujur, i bas ilakokenndu dahin enda. Tek kami maka Tuhan masu-masu gerejana i bas ngelakoken dahin enda. Bujur i bas pengendesen keluarga man runggun gereja kerna dahin enda. Segelah sura-sura anakta enda i bas perjabunna ipasu-pasu banci erdalan alu mehuli, e maka mari kam duana anak kami, orang tua, keluarga, perpulungen radu ras kita bengket ku rumah pertoton. Engkau yang dipilih Allah Bapa di surga untuk melahirkan Putra-Nya yang kudus. Engkaulah Bunda Kristus, Bunda Sang Penebus segala dosa manusia. Ave Maria. Syukur kepada-Nya, Tuhan yang pengasih selama-lamanya. Bunda Maria, perawan yang tiada ternoda, hatimu bersinar putih tiada tercela. Engkau Bunda Al-Masih yang diangkat ke surga penuh kemuliaan. Ave Maria, Ave Maria. Terpujilah Bunda, terpuji nama kepada-Nya, Tuhan yang pengasih selama-lamanya. Lit sitik tambahan informasi, kerna persembahen i bas poin nomor 10 buku acaranta. Poin nomor 10, ilegi kari ku bas inganta masing-masing. E maka poin si peteluken, sitaruhken kari ku lebe, i bas amplop si enggo iselipken i bas buku acaranta, enda amplopna. Man bandu, Permata, ula lupa ersikap-sikap i bas poin nomor 9 dung pengakun kiniteken. Mejuah-juah i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Perban enggo ersada arih runggun gereja, radu ras keluarga Tarigan ras Ginting mergana, maka sendah pulung kita i jenda, mindo pasu-pasu Tuhan Dibata, nandangi perjabun kekelengenta si dilaki ras si diberu. Pengarapenta arah kebaktin pemasu-masun enda tangkas erkiteken keleng ate Tuhan si mbabai dingen ngarak-ngarak perjabun si ipersidangkenNa. Janah tek kita, gelar Tuhan tetap terpuji dingen ermulia i bas kebaktin enda. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 424 ayat 1 ras 2. Alu mehamat asa bancina perpulungen, mari das kita kerina tedis. Ipuji kami Kam, Dibata si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus ras percuban. Sangap ka kalak si nalem bandu e, datken tuah. Sangap ka kalak si nalem bandu e, datken tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man puji, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si perdiateken kita min, kelengNa man banta la erkeri. Sangap ka kalak si nalem bandu e, datken tuah si nalem bandu e, datken tuah ras kesenangen pe. Kebaktin pemasu-masun perjabun enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, penampat man bandu reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. La kap mehuli adi manusia nggeluh sisada-sisada. Kubahanlah teman si cocok man bana. Dilaki ras diberu ipersadaken Tuhan guna naksiken ras ndahiken dahin Tuhan i bas doni. Sikeleng-kelengen ras sisampat-sampaten, em pedah Tuhan man manusia. Kukelengi kam segedang-gedang geluhku, sebab kam kap pemere Tuhan man bangku. Manusia si nggeluh i bas peraten Dibata ndatken kemalemen ate. Kenca idalani kami wari-wari si ibereken Tuhan, enggo ersada arih kami guna bengket ku bas ikaten perjabun. E me pendilondu man kami duana, gelah malem ate kami. O Tuhan, meriah kal ukur kami, sebab anak-anak kami enggo irakutNdu i bas keleng ateNdu. E maka pasu-pasulah anak kami enda duana, gelah ia nggeluh i teruh perkuah ateNdu. Pasu-pasulah, Tuhan, anak kami enda duana, gelah malem atena ras ate kami kerina. Amin. Sipuji ka Tuhan, malerlah pasu-pasuNdu. Malerlah pasu-pasuNdu, bagi nipadankenndu. Gegeras pupus si paku, tetap iberekenndu. Pasu-pasuNdu, em ulu gegeras. Kegeluhenndu i bas Kristus erbahanca kam megegeh. Makin keleng atena e ngapuli kam. Marembak kin kam ras Kesah Dibata? Makin sikeleng-kelengen kam dingen mekuah atendu sekalak nandangi si debanna. Gelah tuhu-tuhu malem ateku, kupindoken man bandu. Ersada min arihndu, sikeleng-kelengen min kam, ersada min geluhndu, dingen ersada ukurndu. Ola ibahanndu kai pe erpalasken kerangapen ntah si erpalasken ukur meganjang, tapi peteruklah ukurndu sekalak nandangi si debanna. Ola kal iakapndu ulin kam asangken kalak si deban. Ola keperlundu saja ngenca iperdiatekenndu, tapi perdiateken pe keperlun kalak si deban. Terjeng jenda Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, ipuji kami Kam, isembah kami Kam, Tuhan. I ja i bas wari enda idah kami keleng ateNdu, igejapken kami kuasaNdu jadi bas kegeluhen kami. Anak kekelengen kami, Egi bage pe ras Handa, enggo ipersadakenndu arihna bage pe enggo ersada arih keluarga kedua belah pihak, bage pe ras runggun gerejaNdu, seh maka ras-ras kami pulung i bas ingan enda. E maka Bapa, bereken dage ajar e man kami kerina, bereken dage ajar e nandangi kekelengen kami Egi bage pe ras Handa. Janah i bas si e ka pe Bapa, bereken KesahNdu si Badia, gelah ngasup kami megiken kataNdu. Enda kami, Tuhan, i bas tedeh ate kami kerna pengajarenNdu. Bereken dage pengajarenNdu i bas gelar Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ngkelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas i bas perjabun anak kekelengenta Egi ras Handa ibuat kami i bas Johanes pasal 2 ayat 1 seh ku bas ayat 11. Yohanes pasal 2 ayat 1 seh ku bas ayat 11 iogeken kami man banta kerina, nina Kata Dibata bagenda, "Kerja erdemu bayu i kuta Kana. Ngaloi Yesus, 'O Nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu paksangKu lenga seh.' Tapi nina nande Yesus man serayan e, 'Ikutken kai si ikatakenna.' I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Yesus man serayan e, 'Isi tambe e alu lau seh dem.' E maka idemi kalak ndai tambe e, jenari nina Yesus man kalak e, 'Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda.' E maka idilo sukut e si empo, jenari nina man bana, 'Biasana anggur si mehulina nge leben ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam, seh genduari, lit i bas kam anggur si mehulina.' Enda me tanda sengget si pemena ibahan Yesus i kuta Kana i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajar tek man baNa. Sada kesangapen, sada keriahen nandangi keluarga Ginting bage pe nandangi keluarga Tarigan. E maka ras-ras kita pulung kerina i bas ingan enda, i bas ateta naruhken anak kekelengenta Egi ras Handa, guna banci manteki perjabun i bas kegeluhenna. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, ras-ras kita sadar, ras-ras kita ngidah bahwa perjabun e merupaken sada mujizat terbesar i bas kegeluhen manusia. Sada mujizat terbesar i bas kegeluhen manusia, engkai? Erkite-kiteken lit dua jelma si mungkin banci saja i bas awalna labo ieteh janari labo sitandan, berbeda latar belakang, berbeda pendidikan, berbeda kuta, tapi banci ersada arih dingen banci pe i bas ersada arihna ndai ermeriah ukur menjadi satu, hidup bersama i bas rentang waktu si la tertentu. Jadi Egi ras Handa, satu mujizat terbesar bas kegeluhenndu enggo ibereken Dibata man bandu. E maka puji Tuhan i bas si e. E maka i bas sada mujizat si terbesar i bas kegeluhenndu jadi man bandu e, maka ikataken ndai, kam jadi sada, hidup bersama i bas rentang waktu si la menentu, si la menentu. Egi, tatap cuba Handa. Ntah uga gia akapndu da kam? Piga enggo umurndu, Egi? 26, ya. Kira-kira piga tahun tin umurndu nggeluh doni enda? 100? Ue, 100 siban, ya, mungkin. 100 siban. Berarti 100 kurang 26, 74. 74 tahun nari kam nggeluh ras ia. Ngasup nge kam e? Mantap. Handa pe bage kam. Kam umurndu piga, Handa? 27. Berarti 73 tahun nari kam nggeluh ras Egi si bage jelmana de. Ngasup nge kam e? Puji Tuhan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, kalak enda ngasup nina kita guang enggo sigejapken gundari. I bas si e tentuna siidah ka, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, i bas kenyataan kegeluhen perjabun si biasa, si idah kita, mungkin pe si nanami kita. Maka nina Egi ras Handa bagenda nina, sebuah perkawinan biasanya pada awalnya sangat manis, penuh dengan cinta, penuh dengan kemesraan. Deka bage ka ia pada awalnya. E maka seiring dengan berjalannya waktu, lambat laun, sedikit demi sedikit, mulai lit perubahan-perubahan kecil, lit perubahan-perubahan kecil, janah perubahan-perubahan kecil e lit ning kalak bagenda. Lit sada perjabun, cerita nge, labo kenyataan e, deka bage ka. Lit sada perjabun, e maka bas perjabun ndai, calon ndehara si diberu sangat sayang, sangat sayang man asuh-asuhen si kuakap tandai kita B1 mungkin. Tandai kita si tandai B1, ia, gua gelarna, senang kal ia bersahabat ras B1 ndai. E maka sangap ia datca perbulangen si begitu perhatian, e maka asal lawes kencang perbulangen erdahin, e maka mulih kari ialo-alo, ialo-alo ndeharana ras si babana mupi ndai. Kai si terjadi? Bagem sambuten si aloken perbulangen ndai. E maka seiring berjalan waktu bage ka me ia, bage ka me ia, e maka terjadi perubahan sitik-sitik, terjadi perubahan sitik-sitik, seh bas sada paksa, seh bas sada paksa, mulih perbulangenna si mupi menyambut dengan begitu gembira, dengan begitu bersukacita ala gaya mupi, deka bage ka ia, elok-elokkenna ikurna bage nce, ntah gua-gua je, aku la ka beluh bage. Aku la ka beluh bage ah ndai. Tapi si ndehara enggo ngereng. Adi tangtangna mbarenda si mupi ngereng, e maka kemudian ndehara enggo ngereng. Kenapa lama pulang? Begitu masuk, sepatu taruh situ, kaos kaki taruh sini, buka baju. Enggo bage ndehara ndai man perbulangenna. Ndehara kalak ah nge. Ndehara kalak ah. I bas kegeluhenta selaku kita anak-anak Dibata, i bas kegeluhenta selaku jabu si pasu-pasu Tuhan. Sura-suranta min maka gia terjadi perubahan seiring dengan perjalanan waktu, tapi banci min perubahan e bukan semakin hambar, tapi banci min jabunta semakin harmonis. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, e maka adi uga maka banci jabunta semakin bergairah, semakin manis, semakin merasakan kebahagiaan, ai gia bage gia ningku egi, semakin bahagia, semakin lama, atau gua-gua pagi je si dalani, gua kin rencanandu kira-kira, semakin bahagia atau semakin hambar? Semakin bahagia, Handra? Iya. Dulu, sebelum aku ada, setelah ada, ningen min. Cuba kari sungkun, dah bage kai? Dah kam lit merenda lagu nina, "Semakin lama, semakin terasa." Semakin lama, semakin terasa. Bage kam pe min kegeluhen i bas jabunta ndai. Maka, lit sada perbapan, lit sada perbapan, ia nimai temanna i bas sada bandara. E maka reh ka sekalak perbapan nari, ia ka pe ngalo-ngalo keluargana. E maka pas kal perbapan si nimai temanna ndai tedis bersampingen ras perbapan si ngalo-ngalo ndeharana ndai. E maka bage reh keluargana ndai lit sada pemandangen si isaksiken perbapan si nimai temanna ndai, sada pemandangen si luar biasa. Perbapan si nimai keluargana ndai enggo reh anakna, reh ndeharana. E maka mis dahina anakna si kitik. E maka pelukna, i bas pelukna ndai, maka nina katakenna man anakna si kitik ndai, "Tedeh kal ateku kam, nakku." Uga kita i bas mutusken si e, apa yang kita lakukan, apa yang kita lakukan, maka nina ndai kitab Johanes ndai bas ayat 10, nina i je katakenna, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temue e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari, lit i bas kam anggur si mehuli." E maka uga maka geluh jabunta sekalak-sekalak semakin lama semakin bahagia, enda perlu silakoken si pemena. Anggur si mehuli, e maka anggur si biasa, em si biasa ilakoken kalak, tapi Egi ras Handa la bage. Tetap mehuli dari awal sampai akhir. Ma amin, Egi? Tetap mehuli dari awal sampai akhir. E maka perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, hendaknya semua perkawinan seperti perkawinan di Kana. Makin lama, makin keluar anggur yang baik. Makin lama, makin keluar anggur yang baik. Jadi contohna bagenda, Handa, Egi. Adi bage sendah bakam gundari dakam nindu ngelebuh Handa, "Sayang," nindu, bage kin ia. E maka bulan berikutna, "Sayang." Tahun berikutna ka, "Yang." Jadi, tahun berikutna ka, "Ang," lanai gua gelarna. Enggo reh lembutna, reh manisna. E kamlah pagi ngaturkenca, aku pe lo beluh kal, e maka norah pe kertang. Jadi, semakin lama, semakin keluar anggur yang lebih baik. Semakin lama, semakin keluar tabiat-tabiat, biak-biak kegeluhen si lebih baik. Sekarang Egi mampu melakukan segala sesuatu yang baik terhadap Handa. E maka erlajar untuk semakin baik. E maka perjabun e igelari sekolah cinta kasih. Sekolah cinta kasih. Sekolah kita mencintai pasangan, adi kataken erjabu. Kam adi sekolah enda kam kelas sada lenga beluksa kal, kedua enggo lebih, kelas dua enggo lebih belo. Adi enggo ka kuliah, enggo ka reh mantapna. Bage min siarapken kita, bage kam pagi jadi bas jabu Egi enda. E maka si peduaken. Maka nina ndai bas ayat 3, "Asum enggo keri lau anggur," nina Yesus, nina nande Yesus man Yesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Egi dan Handa, dari awal kita ngerana, lalap isingetken maka perjabun e pasti akan menemui masalah. I bas setiap kenyataan kegeluhen, kai pe si jadi, apakah itu masalah, apakah itu keriahen, tapi si penting bas si e, uga banci kita melibatken Tuhan i bas kerina dampar kegeluhen, dalam setiap perkara kehidupan, dia melibatkan Yesus dalam masalah itu. E maka kai pe permasalahen Egi ras Handa, mari undang Yesus dalam setiap perkara kegeluhen bas kegeluhen perjabunndu. E maka i bas melibatken Yesus ndai, i bas melibatken Yesus, tentuna enda ngataken, Kata Dibata ngatakenca man banta sendah, justru kerna ada masalah itu maka terjadi mujizat i bas perjabun i kuta Kana. Bage kam pe min bas jabundu Egi ras Handa. Karena ada masalah, maka akan terjadi mujizat bas kegeluhen jabundu. Ma amin ninta. Bage kam pe kita kerina, tapi ula ka cari-cari masalah, ma kin. Ula ka cari-cari masalah, seh maka kari reh ka perbapan e, la ka mulih-mulih ku rumah. Engkai maka bage gelah terjadi mujizat, ninta ka kari. Kami pernanden e pe bage, asa kai pe tabungen kerikenna. Engkai maka enggo keri kerina mak ning gelah terjadi mujizat, Pak, nina ka. La bage. E maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, Maria em situduhkenna, meskipun ijawab Yesus alu kata, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenku, paksangku lenga seh," tapi Maria tetap tek. Maka Yesus pasti akan bertindak. E maka bage kam pe, Egi ras Handa. Mungkin dalam pikiran kita ini mungkin tidak akan terjadi. Ini mungkin terlalu berat. Ini mungkin terlalu, gelarna, si la terukuri kita. Tapi dengan iman, dengan iman, tek kita maka i bas kiniteken ndai, bage kam pe situduhken Maria i jenda, maka Yesus punya kuasa, e maka ngasup Ia mereken dalan keluar i bas kai pe si terjadi, terkhusus i bas masalah kekurangen anggur bas pesta perjamun ndai. E maka si peempatken, nina nande Yesus man serayan e bas ayat 5, "Ikutkenlah kai si ikatakenNa." Adi bas istilah kalak ah nina, forever and ever nina, ntah kai ertina ndai la kueteh. Tapi bage min kemalemen ate, keriahen, ras kesenangen i bas kegeluhen jabunta ndai. E maka perlu i je kata ndai, ikutken kai si ikataken. Ada sukacita untuk melakukan apa yang harus dilakukan tanpa ada protes, tanpa ada bantahan-bantahan. Satu hal yang luar biasa. Tehsa kal akapndu lau je, janah lau e jadi perburihen. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo ras-ras ibegiken kami. Malem ate kami, Bapa, dingen pasu-pasu kami, gelah banci Tuhan, kegeluhen jabu kami pe ipekena-kena kami, dingen kegeluhen perjabun anak kekelengen kami, Egi ras Handa. Dia mampu melakukan apa yang Tuhan kehendaki. Seh maka Bapa, jabuna jadi jabu si dem keriahen ras kemalemen ate, asa gedang umur geluhna. Enda kami Bapa, i bas Kristus Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Anak si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul ka kam kerina. Seh kita ku bas nehken persembahen pengataken bujurta. I bas kita nehken persembahen nina Kata Dibata man banta, "Ermeriah ukurlah erkiteken Tuhan enggo masu-masu peranin ras pendahinndu." E maka erpalas ku bas si de sisehken persembahenta. Bujur Bapa, i bas keleng atendu, ipasu-pasundu kap geluh kami. Berekenndu kejuah-juahen, berekenndu kesehaten. Bage pe berekenndu gegeh ras kepentaren bas kami ndahiken dahin kami, ndalanken usaha kami. Dingen i bas pendahin ras usaha pe i je tandu si melias jujurken rejeki man kami kerina anak-anakndu. E maka Bapa, la pernah kami kekurangen i bas keleng atendu, tapi tetap simpar pemerendu ialoken kami bas gedang-gedang geluh kami. E maka meriah ukur kami, malem ate kami bas nehken sada persembahen man bandu. Pasu-pasu persembahen enda, dingen pasu-pasu pe kerina si tading bas kami. I bas Kristus Yesus. Amin. Enggo reh kam ku tengah-tengah perpulungen enda, mindo pemasu-masun Tuhan Dibata. Begiken lebe kata Dibata kerna lagu perjabun i bas kita kalak Kristen. Kenca itepa Dibata manusia e nina, "La mehuli kap maka manusia e sisada-sisada. Kubahan man bana penampat si man tare-tarenna, jenari jadiken Dibata diberu, ipasu-pasuna duana." Ambah si e sidengkehken kata Dibata i bas Matius 19 ayat 3 seh 6 nina, "Jenari reh piga-piga kalak Parisi njumpai Yesus, sebab atena ncubai Ia. Nungkun ia man Yesus nina, 'Rikutken undang-undang agamanta, banci kin iulihken kalak ndeharana bagi ate-atena saja?' Erjabap Yesus, 'Lenga kin iogendu kata si tersurat bas Pustaka Si Badia? I ja ikataken maka mula-mulana ijadiken si nepasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nepasa e, "Erkiteken si enda itadingken si dilaki me nande bapana, jenari ersada ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Bage kap kata Dibata kempak kam si dilaki. Kam si dilaki, atendu keleng man ndeharandu bali ras ate Kristus keleng man perpulungen, dingen iberekenNa badanNa kerna ia. Si keleng atena ndeharana, keleng atena badanna jine. E maka ola merawa-rawa kempaksa, pertemanilah ia, bereken bana cukup kemulian bagi man teman si ngaloken tading-tadingen kegeluhen si rasa lalap. Bage ka kap kata Dibata kempak kam si diberu. Kam si diberu, ikutkenlah kata perbulangenndu, sebab perbulangen nge pengulu ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen nge. Tegel ukurndu, mehangke, pekenakenna jabundu. Pemetikndu sea bo arah darat, bagi ngayamken buk, make barang emas, ruisken uis mejile. Tapi manusia si nibas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kap ate lemah dingen ukur saber, si meherga i bas pengakap Dibata ras manusia. Tole bage pedahken man bandu kam duana. Ersadalah ukurndu kerina i bas mesayang ras keleng ate man senina, i bas mekuah ate ras meteruk ate. Ula subuki si jahat alu si jahat. Ola subuki kata penaling alu kata penaling. Tapi pasu-pasulah, sebab kerna si e me kam idilo, gelah tuah jadi sikerajangenndu. Dage enggo ibegi kam kata Dibata kerna palas tujun ras pendilo ku bas perjabun. E maka selaku pesuruhen Dibata, kupindo man bandu gelah pegancih-gancih kam duana melasken padanndu i adep-adepen Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, janahna kam si jemaken tan. Aku si Egi Patli Ginting, si muat Handayani Tarigan, jadi ndeharangku, janah aku erpadan ngaloken kam subuk i bas paksa senang, subuk ntah pe susah, subuk paksa sehat ntah pe sakit, subuk paksa meriah ukur ntah pe erceda ate. Aku erpadan tetap menjagai perjabunta seh Dibata nyirangken kita alu kematen. Aku, si Handayani Tarigan, muat kam, Egi Patli Ginting, jadi perbulangku, janah aku erpadan perlombekan, subuk i bas paksa senang, ntah susah, subuk i bas paksa sehat, ntah sakit, subuk i bas paksa ermeriah ukur, bage pe percebani. Aku erpadan jagai bagin perjabunta, seh Dibata ngerangken kita alu ku mate. Erjimpuh dage kam duana, mula ngaloken pasu-pasu Tuhan. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhanta Jesus Kristus, i bas anak kekelengenta si dilaki ras si diberu sangana erjimpuh i lebe-lebe enda, mari ras kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 124, Ipasu-pasu Tuhan Dibatanta. Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu, o kam si empo, kam si tersodo. Bahanlah Tuhan Yesus man temuendu, ras sura-sura si mahulisen. Bere ia min jujur perjabundu, kerker ras ukur pe ras peraten. Ate kekelengen i bas kam pekepar, kalak sampe seh nirang kematen. Mari ras kita ertoto. Dibata Bapa, Kam kap Tuhan si mperdiateken kegeluhen kami kerina anak-anakNdu, bage pe anak kekelengen kami Handayani beru Tarigan. Janah i bas Kam mperdiateken kegeluhenna, Bapa, enggo iperjumpakenndu ia alu sada pengarapen, gelah i bas perjumpanna e Tuhan banci kegeluhenna reh ulina, kegeluhenna reh sikapna, kegeluhenna ertambah-tambah i bas kiniteken, ertambah i bas kiniulin, ertambah i bas kemalemen ate. E maka enggo ipejumpakenndu, ipersadakenndu, dingen enggo pe ia ngaloken pemasu-masun i dur Kam nari. Dingen kekelengen kami enda pe Bapa sanga erjimpuh i adep-adepenndu, jabuna jadi jabu si dem keriahen. I bas jabuna nari pe ersinalsal terangndu, sebab i bas jabuna ngasup ia ndalanken kai si ngena atendu i bas gedang-gedang geluhna. Bere gegeh guna sikeleng-kelengen, bere gegeh guna banci ngasup ngaloken kelebihen, kekurangen, janah i bas kelebihen ras kekurangen e erbahanca erbagesna keleng atena. Iendesken kami jabu si mbaru enda ku bas kepkepen Tuhan, tegu-tegu ia Bapa, pengasup ia, erbahan erbage-bage si mehuli i bas kegeluhen jabuna antara perbulangen ras ndehara, bage pe i bas kegeluhen jabuna radu ras sangkep nggeluh, terkhusus orang tua kedua belah pihak. Amin. Handayani beru Tarigan, kupakeken cincin enda ku jari manisndu, aloken enda sebagai tanda kesetiaan ras keleng ateku i bas Tuhan man bandu. Franky Patrick Ginting, kepulangenku, kupakeken cincin enda ku jari manisndu, aloken enda sebagai tanda kesetiaan ras keleng ateku i bas Tuhan man bandu. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari si la terukuri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu, erdandanken persadanndu ras Kristus Yesus. Amin. Sitepa Dibata manusia, la akapna mehuli si sada. Tumbuk si pemenang. Seh me ku kerina si nursurna, si ersura njabuken bana. Kai tanggung jawabndu? Kam ipasu-pasu kata ni Dibata, babai isi jabundu, Tuhan saja pujindu, rasa lalap erjimpuh kam, erpadan kam, tetap sikelengen. Totolah kam rusur, bujurlah kam rukur, Tuhan si njujuri jabundu. Babai isi jabundu, Tuhan saja pujindu, serasa lalap, rasa lalap. Tetap sikelengen, si sampat-sampaten, segedang geluhndu. Kerina sangkep nggeluh, Ginting mergana bage pe ras Tarigan mergana. I bas pasu-pasundu ia pe malem atena dingen terpuji gelarndu i bas kegeluhenna nari. Perpulungenndu pe, serayanndu kerina pe, enda pe kerina Bapa jadi keriahen ras kemalemen ate bas kegeluhenna. I bas kesempaten si banci ras-ras kami ngalokenca, i bas nikapken sada ibadah, terkhusus ibadah pemasu-masun i bas wari si sendah. Bapa si ni Surga, kerina anak-anakndu si enggo muat bagin, baik i bas ende-enden pujin, baik i bas kehadiren, bage pe i bas kerina peran masing-masing. Bapa si ni Surga, keleng atendu si masu-masu, ertambah-tambah kerina kemalemen ate kami, kerina anak-anakndu si erkiniteken man bandu. Enda kami, Bapa, alemi kami bas dosa kami, reh kami ertoto ku Kam, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Sendah kam duana jadi sada kal, ipasu-pasu Tuhan Dibatanta. Kekelengenndu tetap rasa lalap, Tuhan si Mari sialoken pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kelengen kami si denga ipasu-pasu, maka enda iserahken kerna surat pasu-pasu, bage pe Pustaka Si Badia. Ya. Jadi em harapen kami jadi palasndu i bas kam ndalani kegeluhen perjabunndu. Tetap aktif i bas pelayanen, bage pe tetap mbaca Pustaka Si Badia, pindo gegeh man Tuhan, guna banci kam ndalankenca. Enda me kata i bas kami runggun, i bas nehken bingkisen enda man bandu. Bujur. It's always been a mystery to me how two hearts can come together and love can last forever. But now that I have found you, I believe that a miracle has come when God sends a perfect one. Now gone are all my questions about why. And I've never been so sure of anything in my life. Oh, I wonder what God was thinking when He created you. I wonder if He knew everything I would need, because He made all my dreams come true. When God made you, He must have been thinking.